Tangkhul Baptist Church, New Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda, Jishu Khristawui mingli salam sādalei. Na achina khare sāsākha, kala TBC Checkon li ngasunngaiakha, ishiwui channel hili follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung samthākhuida, ajawui chānkaphā nganāngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Ringkaphā, ringkhalui ngathor, ithum saikorali salam miluishitdalei. Arui ngathor, ishi TBC Checkon li khare sāda rākahai ngasotnaola zangsākha, nathumlila welcome sādalei, kala hapta kachida ithumli online li ngarumda khalei, seihā kasāli ngarumda khalei, church makārarlala ithumli ngarumchingda khalei shitkasangbing saikoralila welcome sādalei. Arui ngathorva Prohowui phākachizat leihaoda i sāngda mamatuimara kha, Prohowui phākachizatwui maramli kateokha thukmeida machukrumngai jina. Prohowui phākachizatwui maramli ithumna Lord's Supper dala hānga, kaikhana Holy Communion dala hānga. Ithumna Tangkhul tui eina Prohowui phākachizat kaji chieina vai. Kha i Holy Communion kaji atam tharan, tharkhamathenga otna, kathar, Holy Communion jiakha hi mi akhawui ot maningna, mi khaniwui ot maningna. Katonga one body, ithum katonga ngarumda, Khristawui kathi, Khristawui ringkhalui, Khristana latrāluira kaji hi proclaim kasāna jina. Ithumna Holy Communion hi kakhui tharan, Prohowui phākachizat hi kakhui tharan, nana apong kathum, chiya Jishu Khrista ithumwui moreiwui vang thimi. Kakhaneli, Khristana ringshokhaira. Kakathumali, Khristana latrāluishitra kaji hi ithumwuili, ithumwui ningli zanglaga khuiki kajina da kahāngna. Thuklāk eina arui ngathor tarākha maphaimara kha ithumna theiran, shitkasangabingna theiran, khiwuivang eina ithumna Lord's Supper, Prohowui phākachizat hi kakhuikhala jiakha, ithumli Jishu Khristana hānghai, hāngmarānkahai, ithumli tammikahai. Nana Lord's Supper kakhui atam tharanli remember sālu, phaningunglu. Kakhaneli reflect sālu, machuklu, phaninglu, na khalatta ngahānlu. Kakathumali mathānlu. Kathum hi arui ngathor pheingarumsa. In 1 Corinthians chapter 11, 28 and 29, naongalāvana pāmihaira kha, ina 23 wui eina pālaga 29 tāshungda pāra. Ithum nganāngarumkhavai sāsa, Varivarāwui tui pāsa. 1 Corinthians chapter 11, 23 to 29. Kaja ina nathumli tamkachithei chi Prohowui eina samkaphangna. Kaja Proho Jishuli yorzā thang ngayā, Jishuna khamui chi khuida Vareli ningkashi michānghailaga serkhaida hānga, iwui phasā hi nathumwui vangna, hi ili phaningungkhavai sālu. Chithāda sāda zākup kahaiwui thili tengkotla khuida hānga, tengkot hi iwui asheeli khalei kathara tuingashitna. Nathumna hi mang kachida ili phaningungkhavai sālu. Hiwui kakhalatda, nathumna khamui shaida kala tengkot hiwui eina mangda, Prohona marāranglakha eina tangda, awui kathi shākhi kasāna. Chieina kachikathāna mangayila shaiphāphā, mangphāphā kha, Prohowui phasā eina asheeli makhao khangasakwui vang khayonmira. Kachichā khalattana shaingayiya, mashaingayimana kaji machuklaga, khamui chi shairanu, kala tengkotwui chi mangranu. Kaja kachikathāna khamui kashai kala tengkotwui eina khamang chitharan, hi Prohowui phasāna da matheishingkhuila shaiakha, kala mangakha, a khalattawui tungli bichar sākhavaina. Lord's Supper, Holy Communion, Prohowui phākachizat kakhui tharan, mavenglāk eina makhuipaimana. Examine sālaga, machuk kazaklaga, phaninglaga sāra. Hiya thāda religious wui rites akha maningmana, rituals, hiya dharmawui zatkhana akha kasā maningmana. Ithum kachungkhana dharmawui zatkhanā thāda khui, dharmawui Vareshibingwui custom, culture thāda khui. Maningmana. Vareshiva Lord's Supper khuiya, Vareshiva rikahik tarali ngaphumai. Chi maningmana. Hiya chili thukmei. Hi khi do, hi kazingramna okathuili rāsamkaphang atamna jida. Where heaven meets the earth. Okathuili rāsamkaphangna jida. Hi Khristana awui manglā kachikat khami hi mikumowui wuklungli rākashunga atamna. Mikumoli rāsākazi atamna. Kazingramwui eina pāng kating rālaga nawui wuklungli rāsākazi atam chi achina. Chi Prohowui phākachizatna da kahāngna. Thuklāka. Theological College li ithumna tamakha, ithumwui Lord's Supper hili views kachungkha lei. Kaikhana Lord's Supper kakhui atam tharan, ashee hi, drakhā theira hi, Jishu Khristawui, literally Jishu Khristawui ashee onhaowa da interpret kasāla lei. Kaikhana khamui chi Jishuwui asā wafer sāsālala, Jishuwui asā onthuihaowa, chiwui vang eina pangda masheipaimana. Masheialu kajiwui concept shitkasangla lei. Kha ithumna chi mashitsangmana. Baptist ithumbingna shitkasanga, ithumna sāki kaji hi khuikida khalei Prohowui phākachizat hi, "Do this in remembrance of me," kajina. Ili phaningung khavai sālu kajina. Khi phaningungki kaji do? Jishuwui kathi phaningung khavaina. Awui ringkhalui phaningung khavaina. Kala ana latrāra kaji kachihān leida phaning khavaina, machuk khavaina jida. Ithumwui vang hi memorial na. Khangateiwui vang consubstantiation, transubstantiation tarākha lei. Ithumwui vang hiya phaningung khavai view akhana chi mamalaimara. Ya. Khiwuivang lo Bible na kahāng, hi ili phaningung khavai sālu kajina. Aja ithumna chi kasāna. Ina maram kathum hāngra, khare sāda, remember the sacrifice. Verse 24 and 25. Chikatmi kahai chi phaningkhaung. Iwui phasā hi nathumwui vangna, hi ili phaningung khavai sālu. Do this in remembrance of me. Jishuna thei, chiya, ana sāchithei kahai hi ithumna malailuihaora kaji Jishu thei jida. Malailuihaora. Chiwui vang eina hi ili phaningung khavai sālu da otsak eina sāchitheiya jina. Khi otsak do, khi mi do, phazat ngaranmi jina, khi phazat do, khamui, ngarankhai khamui. Hi miya jida. Khamui chi, tuimang eina ili phaningung khavai sālu jiakha malaihapaishina kajiwui vang, mamalai khavai, phaningungching khavai, khamui chi serkhai da hānga jida. Khamui chi serkhai chitheiya. Awui phasā kakai, awui phasā kakak Isaiah li pākha, awui khamā khangalā, awui khamā khangahak, ning kakai, kaphaning kachot, Avā, ili khiwuivang nothaokhala kajiwui ning kachot, ning katheng, awui kaphaning kakai, wuklung kakai, phasā kakai kakak, chiwui amahā sāda khamui chi serkhailaga, cho, iwui phasā, iwui wuklung kaikhami hi nawui vangna. Chiwui vang eina ili phaningung khavai sālu da khamui chi sākai kachitheina jida chi. Phaninga. Tuimang eina hāngakha malaihaora kajiwui vang, Jishuna ithumli mamalai khavai khamui chi serkhailaga, khamuina kakai thāda iwui phasāla kai, iwui kaphaningla kai kaji hi amahā sāda ithumli mamalai khavai hāngkhamina jiko. Kala cross li ashee longda khami chi mamalai khavai, phaningungching khavai, tengkot drakhā theira chi heisangda hānga jida, mamalai khavai. Ashee, awui phasā kakai kakak chimang maningla, cross li ngayida khami ashee, longda khami ashee, chiwui manga eina ithumli lukhamashan rākashungna kaji phaningungching khavai drakhā theira chi tengkotli heisangda, nei, hi sālu, hi manglu, chithāda ili phaningungchinglu, ili phaningung khavai sālu jida. Chiya kashengda hāngchitheilala, ithumna malaishona. Maningla chang, malāshonna. Maphaningungmana. Chiwui vang eina church, ithumbingli khi hāngdo, church wui doctrines li. Jishuna sāchithei kahai chi ara ithum church wui doctrines li khuizanglaga, two ordinances, church li ordinance khani, sharphahor khani leira, church na. Church leiakha, tharin shar khani singphalungra. Chiya khi do, Lord's Supper singra, kakhaneli khi do, baptism singra. Hi khani hiya, Jishu Khristana sāmikahai, mamalaila phaningungching khavai, church wui doctrines, church wui principle akha sāda singra jihaoda, aja ithumna church na singda khalei khanimang. Laga hi ordain sākahaiya minister na maningla kateina masingluipai. Chiya rikahik kala Prohowui phākachizat hina. Vareshi ithumbingna church li Lord's Supper singkakāna, china ithumli khi remind sākhala phaningung ngasakhala jiakha, Jishuwui kathi, awui ringkhalui, awui latkharā. Ithumna rikahik atam tharan, khi sākhala Khristali shitsangda mayākahai china, a thāda thira, kala a thāda ringluishitra, kala ana latkharā atam tharan ali ngarokkhuira kajiwui amahā sāda tarali ngaphumda kashokna, rikahikna. Mamalailākasei. Ithum kachungkhana Lord's Supper khiwui vang kakhuikhala da matheila khui. Khiwui vang eina rikahikkhala da matheila thāda rihik phapha machipaimana. Vareshi ithumbingna mamalailākki kaji akha chiya khikhala jiakha hina. Do this in remembrance of me. Ili phaningung khavai kasā. Chikatmikahai, cross li chikatmikahai chi phaningkhaung kaji china. Chiwui vang eina church kālu, nali phaningungranu. Church vālu, Khristana sāmikahai phaningung khavai, Lord's Supper li sharuk kakhuina. Khi mamalailu jido, khi phaningunglu jido, ithumwui morei phumthuimikahai cross chi mamalaipaimara. Cross chili awui leikashi kachithei chi mamalaipaimara. Kakathuma thang ana ringkashok mamalaipaimara. Kala ana latrāluira kaji hi mamalaipaimana. Hibing hi mamalaila phaningungching kaji Vareshinao shitkasanga ithumbingwui tuilep akha ngasāki kajina. Kakhaneli, reflect on your heart, verse 27 and 28. Nawui wuklungli khamachuk, kaphaning, khangahān. 27. Chieina kachikathāna mangayila shaiphapha, mangphapha kha, Prohowui phasā eina asheeli makhao khangasakwui vang ali khayonmira. Kachichā khalattana shaingayiya mashaingayimana kaji machuklaga, khamui chi shairanu, kala tengkotwui eina mangranu. Chithāda sāda Holy Communion or Lord's Supper kakhui kaji hiya, it is a call for self-examination jidai. Call for self-examination. Hi khuiusei, Prohowui phākachizat chili sharuk khuiusa kaji atam tharanli, nali phaningkhavai, machukkhavai kaho atamna jidai. Khi phaninglu jido, khi machuklu jido, khi machuklu jido, khi ngahānlu jido. Is there unconfessed sin in me? Ina mahāngphatrang kaji morei iwuili maleido? Ina mahāngkaphat, ning makhangatei morei maleilido da khalatta khangahān khamachuk chili kahāngna chi. Number one. Number two, is there unforgiveness towards anyone? Mi kateili mapheomirangda khalei morei iwuili maleido? Mi kateili ina mapheomirangda khalei morei maleido da khalatta khangahān khamachuk atamna chi. Kakathumali, am I walking in obedience and faith? Prohowui kahāng khanganā kala shitkasang eina pheikar karda leila da khangahān khamachukli kahāngna jiko. Khi reflect sālu jido, khi phaninglu jido, khi machuklu jido, kathum hi. Ning mangateirangda khalei morei maleido? Mahāngphatrangda khalei morei maleilido iwui mirinli? Kakhaneli, ina mi kateili morei mapheomirang kaji, iwuili athut khuikhangai ning grudge haishonda khalei maleido? Kakathumali, i Khristawui kahāng khanganā, shitkasang, shongza mangakhuilikhala da khamachuk chili kahāngna jiko. China Varivarali nganaimida, awui ngalemli nganaimida zangda okthui khavaina. Khanaowali, kakathumali, rejoice in our unity. Holy Communion kaji chi hili kahāngna. Ithumwui khokkha kasā chili ringkaphā kala khamathān. Verse 26. Hiwui kakhalatta, nathumna khamui shaida, kala tengkot hiwui eina mangda, Prohona malat rāranglakha eina tangda, awui kathi shākhi kasāna. Awui kathi shākhi kasāna. Kayākha eina tangda do? Time bound malei do? Lei. Kayākha eina tangda do? Proho Jishu Khristawui second coming, ana malat rāranglakha eina tangda, awui kathi shākhi kasāna. Mathāna mala hi. Hi personal maningmana, kha hi communal na. Chiwui vang eina Holy Communion da kahona. Mamalaisei. Ithumna Lord's Supper kakhui tharan, kala Holy Communion hi sharkakhui atam tharan, namang imang kakhui maningmana, kha one body, united in Christ. Khristawui phasāli akha khokkha sāda khuikhangarumna. Chithāda chi. Khokkha sāda khuikhangarumna. Chithāda sāda ithumna Lord's Supper kakhui tharan, apong kathum hāngluiga. Jishuna ithumwui vang thimiya, Jishu achila ringdalei, Jishu latrāluishitra kaji hi khokkha sāda vaokhamalanna proclaim sāna, chithāda chi. Hākashokna chithāda. Witness kasāna chithāda. Shākhi kasāna chithāda. Shākhi khamina chithāda. Chiwui vang eina Vareshi ithumva ringphā mathānlāk eina Prohowui phākachizat chi Jishuna malat rāranglakha eina tangda khuingarumchingra. China ithumli Khristawui phasā kahai akhana kaji hi theingasaka. Leishilāk kahaiya TBC member bing saikorali arui ngathor Prohowui rao eina, Prohowui phākachizat pam hili ngahotdalei ithum saikorana. Na tharkhamathengwui vang eina hi khuiki kaji maningmana, kha a tharkhamathengwui vang Prohona kaso kahai hi khuiki kajina. Na kashung jaokahaiwui vang, perfect sākahaiwui vang, nana Prohowui phākachizat chili sharkhuiki kaji maningmana, kha awui lukhamashan china nali ili perfect sāmikahai chiwui vang khuiki kajina. Huna kasā sāsa.